Hi, jotono no phone kaham. Hingke ang tabuk ani mama songni para, nana songni para, ani mani para khoyo thang tongo. Hingke ukologo tongo ani ma song, ani toi song. So, tabuk to lama o, chwng ko sopaikha tabuk. Agriculture college o sopaikha. So, lama rogo rokno phunukgana, nai tongdi. Khe lama o, lama onek kaham khairkha, iko naidi. Para sopaikha chwng, hingke ta hablai sinai gari rok onek harpek nang sukha. Watwi bwla tini onek watwi hingka hingke lama rok onek hamya wngwi tongo, haino lama kwtal rok tang tong bwla aboni no. Omo kan mamani dokan. Chwng mani, ani mani bini pisongni para thang tongo, twi hasingo lama siniya. Borok bo siniliya pho, ma song bo siniliya pho, agi je chwrai phuru borok phailaima sini khe ba. Jotono chini jengwi thangbai khe bo siniliya khe da buino buino se swngwi thangwi ma tongo. Mare haduk laikha. Finally tak sok paikha bono jaga chwng. Iko bong nok. Omo khe Anganwadi school phu. Ang tei phaikani da. Nok o jaga ni. Che, che, hwn tongla mas nana song tok rathare hinkhe tabuk songwi tonglaio. Chwng mai chana hwn, mane mai chaya hwn tongmani na phata thalani jatsi hinkhe ba. Amo se tak songwi tonglaio hinkhe ba ma chasinai. Khe, omo khe tok bahan songwi tongo desi tok. Oro kaham khe sijak le light o se. Watwi phai. Omo khe oro jaga nana bai dadu song. Na bo jaga no khor nai le khe. Gudiya mairum rok oro jaga o. Phai sidi. Sabo swi rok da? Buini bwsa naithok naithok. Kwtal bafu. Naithokmani milik milik. Oke, rubber bagan nok bongni no. Kadi, kadi.